peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, co hpawˇ a hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ ciˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'e Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 25 te leh 28 hk'e ceh g'aw ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ lawn awˬ hk'e 34 hk'a gaˬ cawˬ ve a ciˉ zuhˬ jaˇ. Chi mehˆ ceh g'aw tcuh ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ g'a k'oˆ k'o le, yawˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'aw k'ai ve g'a kaˇ leh, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htawnˍ hk'aw geh ve, aˬ htoꞈ ma pa taw htawnˍ hk'aw g'a geh ve le. Chi ve Liꞈ hpu g'uˇ suhˍ ve awˬ lawn g'a k'awꞈ hpeuꞈ ve, ka naˉ ehˉ 1 taˍ leh, 16 1 taˍ leh g'a k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ aˬ htoꞈ ma pa taw htawnˍ geh ve le. Awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Htawnˍ g'a geh ve kaꞈ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ awˬ pon htawnˍ g'a geh ve, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ jawˇmawˇ awˬ hoˉ te leh uˉ peunˍ ve venˇ teˇ venˇ cawˬ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve chi htawnˍ leh k'oˆ k'o, Hpiˇliˇpiˆ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ venˇ chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ venˇ lo k'ai leh bon ca maˍ ve yoˬ. Bon ca maˍ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve teˇ g'aˇ awˉ lawˉ tawˆ la ve. Yawˇ ve awˬ meh awˬ htoꞈ meh le k'oˆ k'o, Luˇdiˇ meh ve yoˬ. Luˇdiˇ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ ca na la ve. Yawˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te le k'oˆ k'o, hpa nyi naˆ meuˉ ve htaꞈ hawˇ ve Saˍtiˍrehˇ venˇ yaˇ hpehꞈ ve. Saˍtiˍrehˇ venˇ yaˇ, hpa nyi naˆ meuˉ ve htaꞈ hawˇ ve Luˇdiˇ teˇ g'aˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ mui na leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve. Chi awˬ hk'e Hpiˇliˇpiˆ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ leh awˉ lawˉ teˇ g'aˇ. Hk'e k'awꞈ caˉ leh yawˇ hui bon k'awꞈ caˉ maˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ k'o a shuˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ ceˬ maˇ ehˉ ceh. Awˬ ceˬ maˇ ehˉ ceh k'oˆ ve awˬ meh maˇ k'oˆ. Awˬ ceˬ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te puiˉ le k'o, mawˉ puiˉ ve yawˇ, mawˉ puiˉ ve, tawˇ kuˇ puiˉ ve, k'aoˍ puiˉ ve ceh cawˬ k'oˆ a ve le. Mawˉ te puiˉ ve ceh, kuˇ puiˉ k'aoˍ puiˉ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ hpu g'a jaˇ ve. Yawˇ awˬ hk'e shu ve awˬ ceˬ, awˬ ceˬ maˇ ehˉ hpehꞈ ve. Shaˍ hteˇ lonˉ awˬ yawˇ aꞈ coˇ k'ai ve naˆ yawˇ aꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hkeh keu a piˇ leh neˇ oˇ ve chi awˬ mawˉ te ve. Yaˇ miˇ ehˉ awˬ ceˬ maˇ ehˉ hk'aw neˇ geh a leh, yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ mawˉ piˇ ve, mawˉ k'o chi neˇ hkawˇ yoˬ naˉ ne le. Mawˉ piˇ ve, kuˇ puiˉ k'aoˍ piˇ puiˉ ve pa taw hpu g'a jaˇ ceh. Hk'e k'o, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ paw sha jaˇ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon ca maˍ htaˇ yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ bon hkawˇ g'a kaˇ leh awˬ Yeˍsuˆ aꞈ haꞈ yuˬ sheˍ-oˬ naˉ. Yeˍsuˆ aꞈ haꞈ yuˬ sheˍ-oˬ leh, oˇ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpu g'a hk'aˇ maˇ cawˬ. Hpu g'a hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ ehˉ awˬ hk'aw geh ve neˇ g'a Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ g'aꞈ tawˆ peuˬ piˇ-oˬ ve naˉ. G'aꞈ tawˆ peuˬ piˇ-oˬ leh yawˇ mawˉ maˇ te-o, tawˇ maˇ kuˇ-o, maˇ mawˉ caˇ-oˬ. Chi pa taw awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpu maˇ g'a-oˬ. Hpu maˇ g'a-oˬ pa taw, paw leˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'e a shaw beuˬ le. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ kaˇ-oˬ la ve pa taw ngaˬ hui hpu g'a kuiˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Oˇ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ hto piˇ. Roˉmaꞈ jawˇmawˇ heˍ hto piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chaw nyiˇ g'aˇ gaˬ la ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ liˇ hk'aˇ yuˬ laˬ ve le. Kaˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw maˇ heˆ awˬ liˇ yuˬ laˬ ve, oˇ ve hpaˇ pa taw ngaˬ hui ve awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, jawˇmawˇ taˍ piˇ. Jawˇmawˇ Roˉmaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi naˉ maˇ yonˍ ve chaw hpehꞈ pa taw, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ hpeh yuˬ leh, hpeh yuˬ leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ shiˍ leh, suhˆ taˍ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ dawˆ k'oˆ piˇ ve ceˇ jawˇmawˇ chi. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ leh hpeh tiꞈ leh suhˆ taˍ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ dawˆ, dawˆ peuˬ k'o htawnˍ hk'aw lo keu-a daꞈ k'oˆ leh htawnˍ hoˉ teˇ g'aˇ taˍ g'uˬ piˇ-a ve. Htawnˍ hoˉ kaꞈ aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ leh suhˆ taˍ yuˬ leh Pawˇluꞈ Siˍlaˆ htaꞈ g'awˬ fiˇ dawˆ sheˍ leh, htawnˍ awˬ k'awˇ ji teˇ bawehˇ lo keu taˍ ve yoˬ. Keu taˍ leh awˬ hk'e shawˇ hoˆ tiˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve a sheh. Chi awˬ na ve awˬ lawn ka naˉ 24 hk'a gaˬ ve, chi Pawˇluꞈ Siˍlaˆ htawnˍ g'a geh ve awˬ lawn. Hk'e te leh choˬ kaˬ lo gaˬ-oˬ leh a sheh g'aw k'ai ka naˉ 25 htawnˍ hk'aw lo shu dawˆ g'aˇ hteꞈ dawˆ leh veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ leh htawnˍ hk'aw lo g'a zuhꞈ hk'aˬ ma naˬ tuˬ heˆ le nyi hpaˍ. Chi hk'e htaˇ a shu aꞈ ca tuˬ heˆ le. Tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ htawnˍ hk'aw shu loˍ dawˇ leh g'a chehˇ htaˇ, a shu aꞈ dawˇ nawˇ heˆ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Oˬ, ngaˬ meh htaꞈ ngaˬ miˇ yaˇ, ngaˬ hui maˇ ve leh dawˇ nawˇ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ Siˍlaˆ shehˍ k'aw hkui gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ naˍ baˬ teˇ htaꞈ ma te leh bon lawˬ ve, naˍ baˬ nyiˇ bon chiˇ mvuh ve, naˍ jaˇ k'oˆ leh kuˬ hawˬ paˆ hawˬ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve maˇ heˆ lawˬ le. Shehˍ k'aw hkui gaˬ-oˬ, zuhꞈ gawˬ yaˇ yoˬ naˉ, maˇ zuhꞈ. Bon lawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon lawˬ bon chiˇ mvuh k'a muiˬ hkawˇ k'a ve htaꞈ na chehˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ htawnˍ hpehꞈ la le. Duˬ suhˆ nyi hk'aˬ teˇ haˉ le, shiˉ puiˍ shehˆ nyi laˇ, awˇ nyi teˇ haˉ laˇ, miˬ hiˆ ve, nawˇ le teˇ g'aˇ le nawˇ laˇ. Miˬ hiˆ nawˇ ve chaw laꞈ sheh chehˇ nyi. Taˇ hkuiˇ htaˇ miˬ hiˆ ve nawˇ ve chaw laꞈ sheh chehˇ nyi. Oˇ maˇ le. Oˇ teˇ hkui miˬ hiˆ teˇ hkui nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. A shu aꞈ ca le oˇ teˇ hkui. Meh htaꞈ ca laˇ, yaˇ ca ve laˇ. A shu aꞈ ca le. Ngaˬ k'aꞈ meuˇ ciˇ tuˬ ngaˬ ve yehˬ suhˉ zaꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha G'uiˬsha, ngaˬ yehˬ suhˉ te ve maˇ maw shiˍ paˆ ve hehˉ meh, ngaˬ k'aꞈ suh yoˬ hehˉ ne. Bon hto, nyi ma k'o teˇ hkui teˇ G'uiˬsha gaˬ cheˇ nawˇ la kaꞈ teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha hto yaꞈ puiˉ miˬ hiˆ-oˬ le, bon hto maˇ jeˇ puiˉ k'oˆ ve duˬ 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 awˬ hkawˇ deuˬ k'ai k'o, bon hto G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yehˬ suhˉ te ve paˆ-oˬ hehˉ meh, bon hto a lo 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 lo, G'uiˬsha bon aꞈ maˇ paˆ lo le laˇ. Hk'a lo, oˇ hk'e te hiˆ peuˬ leh ngaˬ ve hpuˇ k'awꞈ kuˬ a laˇ k'oˆ leh, ciˉ kiˉ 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 k'oˆ leh, oˇ keu a ve law k'o, suhˉ g'awˇ teˇ maˬ keu a leh kuˬ a laˇ law k'o, miˬ hiˆ ve hk'aˬ nyiˇ laˇ hk'e hiˆ ve le k'oˆ leh, meuˇ ciˇ tuˬ te leh 19 laˇ awˬ kaˬ lo hiˆ ve law k'oˆ ve naˉ, cawˇ kaꞈ cawˇ ve naˉ, meuˇ ciˇ tuˬ te leh mvuhˇ nyi tawˇ hkawˇ 19 laˇ k'o chi, naˍ lonˉ, naˍ hkanˇ, naˍ nyi kehˇ shuˍ, oˇ kaˬ lo bon yehˬ paˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Oˇ teˇ hk'e baˬ hoꞈ piˇ leh hiˆ meuˇ ciˇ tuˬ gaˬ la jaˇ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma te la le. Teˇ cawˬ haˉ miˬ hiˆ jaˇ ve pa taw, htawnˍ awˬ hkuiˉ dawˇ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ la ve. Htawnˍ awˬ hkuiˉ dawˇ hiˆ hiˆ naˇ naˇ, ngaˬ hui mawˬ ve hk'a shuˍ naˇ le. Peuˬ leh awˬ hk'e yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ teˇ cawˬ haˉ hpaw baˬ ve. Ngaˬ hui ve miˬ hiˆ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw baˬ ve a mawˬ. Awˬ hkawˇ ceh tiˉ kaˇ ve le, ki ki kehˆ kehˆ ki ki kehˆ kehˆ leh peꞈ k'o peꞈ ceh, yehˬ miˉ hpaw baˬ ve maˇ kaˇ cawˬ le. Nyi, hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ le, hk'aˬ ma hehnˇ ve le k'oˆ gaˇ naˉ, miˬ hiˆ ve hk'aˬ ma hehnˇ ve le. Yehˬ miˉ hpaw baˬ peuˬ ve ceˇ, htawnˍ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ maˇ peuˬ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hpeh taˍ ve sho caˆ, chaw hk'a peu-eˬ htawnˍ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh taˍ ve sho caˆ teˇ hpaˍ k'ehˆ tawˆ-e sheˍ ve yoˬ. Nawˬ nyi, hpeh ve, Pawˇluꞈ Siˍlaˆ caˇ htaꞈ caˇ shu k'awꞈ keu leh hk'e te hpeh caˉ daꞈ k'ai ve, k'ehˆ hpoˆ peuˬ ve. Hk'aˬ ma anˇ tuˬ, miˬ hiˆ ve chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve, hk'aˬ hk'e ve miˬ hiˆ ve le dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, ponˬ maˬ yawˇ hk'e yawˇ hiˆ ve laˇ. Tcuh mehˍ hk'e le ponˬ maˬ yawˇ hk'e hiˆ ve laˇ, kaˍ baˆ miˬ taˍ laiˉ suhˉ ehˉ te leh yawˇ hk'e, yaꞈ tiˉ tuˬ pa taw hiˆ ve laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Oˇ teˇ haˉ miˬ hiˆ ve chi awˬ, miˬ maˇ heˆ sheˍ g'uˇ suhˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ G'uiˬsha hto piˇ a ve, bon lawˬ a ve, bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh gaˬ ve, chiˇ mvuh a ve, chiˇ mvuh hkawˇ G'uiˬsha geh gaˬ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw miˬ hiˆ la ve. Oˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw, htawnˍ awˬ hoˉ teˇ cawˬ haˉ nawˇ la leh, htawnˍ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ hpaw taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ hpaw-e poˬ hehˉ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ ve aˉ htaw yuˬ leh yawˇ htaꞈ juˇ pehˍ tuˬ te chehˇ ve. Oˇ hk'e te chehˇ ve aꞈ, Pawˇluꞈ g'a mawˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ awˬ to htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw htawnˍ awˬ hoˉ chi teˇ cawˬ haˉ yawˇ awˬ to yawˇ juˇ pehˍ te ve le. Oˇ teˇ co-e htawnˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpaw tawˆ-e k'o, yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve danˬ chi awˬ hehnˇ jaˇ ve k'oˆ ve, yawˇ awˬ to htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve suhˉ jehˬ ve chi awˬ hehnˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ oˇ ve kawˆ jaˇ ve pa taw, teˇ cawˬ haˉ yawˇ hpaw-e poˬ law dawˇ leh, htawnˍ kaꞈ iˉ miˉ hpaw-e poˬ leh, hpaw leh hpaw-e poˬ dawˇ leh, juˇ pehˍ te. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ to htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te, ngaˬ hui maˇ hpaw-e hk'a peu-eˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, htawnˍ hoˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Pawˇluꞈ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh boˆ taˍ leh le, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chi pawˆ teˇ naꞈ htawˇ yawˇ hui dawˆ hpehˇ a ve, chi teˇ hkui jawˇmawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ-oˬ naˉ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ pa laˇ-oˬ le teˇ hkui teˇ g'aˇ hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ le. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Na nyi piˇ teˇ htaˇ, ka naˉ 31 g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh htawnˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve k'oˆ ve, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ awˬ htawnˍ awˬ hoˉ loꞈ chehˇ ve htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ a hkweˆ yeˇ g'a leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ tuˬ co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ caˍ piˇ ve Oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ shiˍ leh, htawnˍ hoˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ve naˬ kuiˬ htaꞈ iˉ kaˆ lehˬ teh shiˆ piˇ ve, gu piˇ ve. Pawˇluꞈ hk'e co ha caˇ tuˬ caˍ piˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ htawnˍ awˬ hoˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'e Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ve naˬ kuiˬ htaꞈ tiˇ shiˆ baˬ piˇ ve k'oˆ ve le. အပြန်အလှန် naˉ le, teˇ pawˆ lehˬ အပြန်အလှန်. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ awˬ htoꞈ ma tawˆ la le k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh htawnˍ hoˉ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve le. Awˬ lawn Pawˇluꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve, peuˬ leh awˬ hk'e yehˬ shehˍ hpaˇ a naˍ tiˇ shiˆ piˇ ve, peuˬ leh awˬ hk'e htawnˍ hoˉ leh yehˬ yaˇ k'a Pawˇluꞈ Siˍlaˆ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve, peuˬ leh awˬ hk'e le, htawnˍ hoˉ leh yehˬ yaˇ k'a teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ yawˇ hui ve yehˬ k'a hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ le, teˇ geh hti caˇ hti dawˬ te caˍ te taw piˇ ve yoˬ k'oˆ le. Shiˍ k'ai leh te caˍ te taw piˇ ve, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ha lehˬ jaˇ pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo မိတ်ဆွေစားပွဲ naˉ ne le laˇ, ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပွဲ, ha lehˬ ve chiˇ mvuh pawehˇ te caˍ te taw piˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve pa taw, htawnˍ hoˉ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve. Awˬ lawn chi awˬ hpehꞈ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ laˇ ve le. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ awˬ hkuiˉ puiˍ htawnˍ hk'aw g'a loꞈ e htaˇ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve suh taˍ lonˉ te leh dawˆ hpehˇ leh, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve hk'aw lo g'a loꞈ e taˍ ve. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te shu taˇ le k'oˆ k'o, htawnˍ hoˉ taˍ leh yehˬ yaˇ k'a hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te leh, yehˬ yaˇ k'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ haˍ ve hk'aw taˍ ve awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw ma shu le, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo shu taˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ tuˬ maˇ heˆ. Caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ htaꞈ nyi leh, teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn ehˉ laiˉ maˬ cawˬ le. Chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ lawn peuˬ leuˉ dawˇ teˇ geh henˇ yuˬ a veuˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ naˍ baꞈ teˇ henˇ yuˬ tuˬ awˬ, shu ve co ha g'a tuˬ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve Roˉmaꞈ jawˇmawˇ uˉ peunˍ a ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve mvuhˇmiˬ Hpiˇliˇpiˆ venˇ lonˉ loꞈ e ve, k'ai k'o shu dawˇ tuˬ shu hpehˇ tuˬ shiˍ a ve yoˬ. Htawnˍ g'a geh tuˬ shiˍ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu ve co ha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Shu ve co ha awˬ hpfuhˇ te ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shi uˉ tcuhˍ le. Chi pa taw bon hkawˇ maˍ, bon hkawˇ maˍ leh awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ shu hpehˇ htawnˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ awˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw henˇ yuˬ tuˬ naˍ baꞈ teˇ, shu ve co ha awˬ hpfuhˇ te leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, 25 hk'awꞈ biˇ ve hpu Jubilee အထိမ်းအမှတ် dawˇ nawˇ tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ shehˆ hk'aˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh te k'ai yoˬ. Ha lehˬ laˇ, dawˇ cawˇ laˇ, yaˇ lehˬ ceˇ cawˬ na laˇ gaˇ ve. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ aˉ hk'aw chehˇ neˉ awˬ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ. K'ai k'o tuꞈ ve hkanˍ ve hpehˇ htawnˍ shiˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te kaꞈ vuiˇ a naˉ, meuˇ ciˇ tuˬ miˇ nehˬ miˬ tcuhˉ, meuˇ hkaꞈ miˬ tcuhˉ, meuˇ peˇ miˬ tcuhˉ leh vuiˇ jaˇ. G'a piˇ shaˆ tuˬ yoˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ g'a g'a k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ hk'e awˬ suhˉ hk'e g'a k'ai kaꞈ maˇ haˆ taˍ naˉ, awˬ lawn k'o kaˇ luˬ e la ve law. Kaˇ luˬ e la ve shiˉ la e chehˇ ve, shu ve co ha k'ai kuiˬ maˇ gawˬ. Ngaˬ ve awˬ laiˍ siˍ cawˬ ve k'oˆ ma kaˇ naˍ baꞈ hk'a yiˇ caˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Le a shu geh cawˬ ve awˬ guiˬ k'uˉ, maˇ hkawˇ k'o awˬ guiˬ k'uˉ naˉ le a hkonˇ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ guiˬ k'uˉ, yawˇ taˆ puiˉ ve puˇ caˇ puiˉ ve ceh shiˉ la leh shoˆ guiˇ chehˇ leh awˬ kiˇ yuˬ chehˇ leh awˬ hk'e, shu ve co ha g'a tuˬ maˇ dawˇ nyi chehˇ k'o, miˬ tcuhˉ miˬ leh awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh a ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Mawˇ k'oˆ chi yehˇ k'o peu eˬ ve yoˬ. Le, a htoꞈ ma kaꞈ mawˇ ceh tiˉ mehˆ caꞈ awˬ hk'eun hk'a mehˆ chaw yaˇ teˇ awˬ yaˇ gaˬ k'o g'a suh ve a laˇ. Chi hk'e miˬguiˬ shu yuˬ leh shu kuiˉ shu baˆ yuˬ leh te a ve a, k'awꞈ shiˉ la chehˇ leh awˬ hk'e, shu ve co ha g'a tuˬ te tuˬ ve a, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htoꞈ e hk'e chehˇ k'o lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ mehˍ le. Chi pa taw ngaˬ awˬ tuˉ k'o nyi ma maˇ luˬ. Teˇ hk'aˇ maˇ pawˍ kaꞈ teˇ hk'aˇ pawˍ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi bon lawˬ leh G'uiˬsha geh, G'uiˬsha hpiˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ ti g'a hk'a piˇ g'a leh siˆ chaˆ leh nyi hk'aˇ suh lawˬ lawꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hponˇ te leh g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve le. Facebook kaꞈ g'a chehˇ ve caˉ daꞈ chehˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Maˇ te chaˍ ve kanˉ awˬ ngaˬ maˇ k'oˆ le. Te chaˍ ve yoˬ. Le, Hkriꞈ awˬ moˍ hpu peuˬ tuˬ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Ceˇ cawˬ yaˇ nyiˇ yehˬ, teˇ yehˬ teˇ g'aˇ, teˇ yehˬ teˇ g'aˇ hu tuˬ ve, ngaˬ geh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma e maˇ peuˬ. G'uiˬsha miˬ lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ yawˇ hk'aˬ ma sheˍ k'o, mvuhˇ naw ma lo hk'aˬ ma g'a g'euꞈ tuˬ ve, Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tu la tuˬ, chi teˇ hkui kaꞈ nyi ma hk'aw jawˬ chehˇ tuˬ ngaˬ te tuˬ chi teˇ hk'aˆ, meuˇ chi tuˬ chehˇ hk'aˇ ngaˬ te-a le, meuˇ hkaꞈ k'o ngaˬ te-a, meuˇ piˇ k'o ngaˬ te-a k'oˆ tuˬ le. Nyi ngaˬ maˇ k'oˆ kaꞈ caˬ laˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ maˇ k'oˆ piˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ jehˬ daꞈ leh ha pa hpu piˇ laˇ ve le. G'uiˬsha hkaˆ hk'aw nyi ma pfuhˇ hk'a biˇ cawˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw hk'a biˇ cawˬ. Hpu tanˇ k'oˆ teˇ pehꞈ maˇ yehˇ g'a hpehꞈ ve hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw hpaw piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui yaꞈ k'aw maˇ k'awꞈ hpaw piˇ ve k'o k'awꞈ dawˆ hoˆ ve ceh k'o, aˬ htoꞈ ma a shuˍ le k'o, Hpaˍriˍsehˇ a shuˍ ve. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve mehˬ mehˆ cuˉ paˍ k'oˆ chi Liꞈ hpu hk'aw Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ te leh shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'ai te ve kaꞈ k'awꞈ tawˍ ve chaw k'oˆ ve. Yawˇ hui awˬ to maˇ yonˍ ve hk'oˆ k'ai gaˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ tawˍ ve pa taw mehˆ cuˉ paˍ k'oˆ ve Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve k'o, chi pa taw daꞈ ve kanˉ tawˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e k'ai tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ jaˇ tuˬ yoˬ meh. Chi pa taw, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, shu ve co ha haꞈ ve nyi ma, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo naˍ baˬ teˇ awˬ g'aˇ cawˬ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htawnˍ hk'aw chehˇ ve awˬ hawˬ cawˇ ve naˉ hk'anˇ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo bon lawˬ leh bon chiˇ mvuh ve, chi lehˬ laꞈ caˉ lonˉ yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ ve laꞈ caˉ lonˉ htaꞈ ma le, bon lawˬ ve bon chiˇ mvuh ve, chi nyiˇ maˬ chi awˬ hpaˇ daꞈ maˇ hpehꞈ. Bon lawˬ leh bon chiˇ mvuh ve pawˇ daꞈ k'o, miˬguiˬ kaꞈ chehˇ maˇ g'a law yaˇ htaꞈ ma hpehꞈ la le. Htawnˍ yehˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ kaꞈ naˇ naˇ k'ai htaˇ gaˬ gaˬ Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve. Chi pa taw bon lawˬ bon chiˇ mvuh teˇ ceuˬ shu ve co ha g'a tuˬ G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ Siˍlaˆ hk'aw laꞈ caˉ maˇ cawˬ. Laꞈ caˉ maˇ cawˬ. Shaw teˇ hkawehˇ maˇ cawˬ, sho teˇ maˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma te le, hkui sheh kaꞈ suhˆ hk'aw hk'a dehꞈ htawˆ leh keu-a ve k'oˆ ve, hkui sheh kaꞈ suhˆ htawˆ hk'awˆ leh keu-a ve, teꞈ chiˉ te maˇ g'a yawˇ hui. Yaꞈ hk'aˇ, htawnˍ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ hpaw peu-eˬ ve, sho kawˬ hk'a peu-eˬ k'ehˆ hpoˆ peu-eˬ ve, a shu te piˇ le ce. Bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha lehˬ miˬ hiˆ ve a cuˇ leh te laˇ g'a ve, G'uiˬsha te g'a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ tuˬ le. Oˇ, meuˇ peˇ vuiˇ jaˇ, meuˇ hkaꞈ vuiˇ jaˇ, meuˇ ciˇ tuˬ vuiˇ jaˇ, kaˇ g'a k'ai tuˬ kaꞈ naˍ maˇ peuˬ jaˇ, engine kanˉ engine kaꞈ caˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ lehˬ shehˆ k'awꞈ k'ai k'o lehˬ, shu vuiˬ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui co ha maˇ shiˉ leh leh mawˇ jeˬ ceh tiˉ k'awꞈ dawˇ leh hk'e k'ai ve le. Dawˇ haˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ k'o chi ngaˬ hui hk'oˆ kanˉ te chehˇ pa taw, ngaˬ hui dawˇ leh lawˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve. Pawˇluꞈ Siˍlaˆ maˇ tuˬ maˇ hpeˆ dawˇ, bon chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve ceh tiˉ te ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpaw piˇ ve, hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ leh teˇ hpaˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'e miˬguiˬ chaw kanˉ te ve, miˬguiˬ mawˇ aꞈ tiˉ mawˬ ve k'o, miˬguiˬ aꞈ tiˉ mawˬ ve, miˬguiˬ tawˍ ve tsuhˇ ve aꞈ hkehˇ hkehˇ laˇ tawˍ lawˇ piˇ taˍ naꞈ tiˉ mawˬ ve k'o, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ ve aꞈ maˇ mawˬ sheˍ lawˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui yaˇ Hkriꞈ yaˇ te ve ceh awˬ pawˆ hk'e leh miˬ k'oˍ kaꞈ loꞈ-e la yoˬ. Chi hk'e taw taw ve G'uiˬsha te g'a-oˬ, G'uiˬsha gaˇ laˇ g'a-oˬ k'oˆ chi G'uiˬsha maˇ mawˬ leh, ngaˬ ve aꞈ hkehˇ hkehˇ ngaˬ ve hpu peu-eˬ la, haˍ g'awehˇ la, chi aꞈ ceh tiˉ mawˬ ve G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ leh hk'aˬ ma te laˇ g'a ve aꞈ maˇ mawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui. Chi ngaˬ anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Chi pa taw mehˆ cuˉ ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ ve, miˬguiˬ aꞈ ceh tiˉ mawˬ ve law, ngaˬ te puiˉ te g'a ve nawˬ hui maˇ mawˬ ve pa taw, mehˆ cuˉ ve k'oˆ leh Yeˍsuˆ deˇ ve chi le. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ ma caˇ kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ ve, G'uiˬsha mawˬ ve maˇ chiˇ nyi ngaˬ hui aꞈ hkehˇ tiˉ pyaˆ taˍ naꞈ tiˉ mawˬ pa taw, hk'a peu-eˬ cawˬ hoˆ baˬ Yeˍsuˆ deˇ la ve le. Hk'e chi teˇ maˬ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ha lehˬ bon hkawˇ laꞈ caˇ lonˉ bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve, oˇ teˇ haˉ nawˬ hui a shu aꞈ ca le k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ na laˇ ve nawˬ hui a duˬ miˬ hiˆ laˇ ve, oˇ teˇ hkui a shu aꞈ ca le nawˬ hui, mehˇ htawꞈ ca laˇ nawˬ hui, ngaˬ mehˇ htawꞈ ca hkawˇ nawˇ, ngaˬ yaˇ ca hkawˇ nawˇ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha awˬ ceh tiˉ nawˇ ve le, kanˉ te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, yehˬ k'a paˆ e hehˉ nyi dawˇ ve le laˇ. G'uiˬsha kehˇ ve, ngaˬ hui awˬ miˬ hiˆ laˇ htehˇ G'uiˬsha kehˇ ve k'o, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ awˬ miˬ maˇ heˆ heˍ g'uˇ suhˍ kaꞈ G'uiˬsha bon lawˬ bon chiˇ mvuh chehˇ ve chi tuˬ peu daꞈ le. Chi pa taw, g'uˇ suhˍ te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve chi naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve yonˍ ve chi teˇ maˬ naˍ baˬ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'e ve naˍ beuˬ heh jaˇ, Covid teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la yoˬ. Le mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ daꞈ, maꞈ hpehꞈ gaˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ luˬ ngaw ngaw k'ai chehˇ ve, le mawˇ hpfuhˇ kaꞈ taˆ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yaˇ hk'aw lo, G'uiˬsha bon lawˬ bon ca bon chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o lehˬ, G'uiˬsha nehˉ tiˍ ve maˇ heˆ k'o lehˬ, a pehˉ meuˇ te a pehˉ meuˇ awˬ cehˬ lonˉ nehˉ ve maˇ heˆ k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ mehˍ le. Chi pa taw, nyi law teˇ law teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law, htawnˍ hoˉ teˇ hpaˍ, htawnˍ hoˉ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ to yawˇ juˆ pehˍ te. Awˬ lawn k'o a sheh ngaˬ k'oˆ le, htawnˍ yaˇ hk'a peu-eˬ tawˆ e peuˬ k'o, Htawnˍ huˉ a ciˍ yaꞈ ve chi hehnˇ jaˇ ve, oˇ ve yawˇ maˇ hkanˍ gaˇ leh puiˉ yawˇ to te. Yawˇ awˬ to yawˇ juˆ pehˍ k'o yawˇ lehˬ shonˇ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma shonˇ le. Awˬ to awˬ suhˍ shaˍ kaꞈ g'a shonˇ ve leh, yawˇ ve co ha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ a pa taw, shonˇ jaˇ ve htawnˍ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˉ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ Pawˇluꞈ awˬ hk'e awˬ yanˇ hk'a biˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve, Nawˬ awˬ to htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te. Htawnˍ hoˉ nawˬ teꞈ chiˉ taˇ te. Ngaˬ hui maˇ hpaw e teˇ g'aˇ kaꞈ chaw chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, htawnˍ hoˉ lehˬ, kaˇ kehˇ jaˇ le, anˇ jaˇ chi pa taw Pawˇluꞈ g'uˇ suhˍ Siˍlaˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh bon taˍ leh, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ a law ma teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha yaꞈ k'aw hpaw laˇ-oˬ naˉ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ yaꞈ k'aw k'oˆ chi G'uiˬsha hpaw laˇ maˇ heˆ k'o chaw hpaw maˇ g'a ve teˇ hpaˍ-oˬ. Htawnˍ hoˉ a bon maˍ gaˇ ve vuiˇ jaˇ lehˬ, hkui htawˆ keu a laˇ ve chaw liꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ lehˬ, yehˬ miˉ a shawˆ hoˆ tiˍ laˇ ve, awˬ yanˇ awˬ yanˇ ceh ca nyi la ve htawnˍ hoˉ a tawˇ yaw tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui Pawˇluꞈ g'uˇ suhˍ bon a ve, bon hkawˇ maˍ tuˬ G'uiˬsha a hk'oˆ yeˇ piˇ a laˇ ve, G'uiˬsha gu a laˇ ve, yehˬ miˉ a hpaw tuˬ maˇ loꞈ, htawnˍ mvuhˇ a hoˉ a kuˬ tuˬ maˇ loꞈ. Awˬ tawˍ mehˆ tiˉ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ bon a ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˬ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e te leh Pawˇluꞈ Siˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ ve htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ teˇ pawˆ lehˬ awˬ yanˇ daꞈ-oˬ mehˍ, awˬ yanˇ cawˇ mehˍ, a hk'oˆ yeˇ yoˬ mehˍ dawˇ leh, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo htiˇ htiˇ yaˇ yaˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ-a ve, nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ. Yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ tawˇ hkawˇ maˍ piˇ-a ve. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'o chi chaw yaˇ hpeˆ dawˇ leh ca te ve chi awˬ hk'aˬ maˇ cuˇ caˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ maˇ piˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ nyi kawehˇ tiˆ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ g'a maˍ ve, bon hkawˇ g'a maˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le k'o k'o, yehˬ yaˇ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ, nyi ma sha jaˇ ve pa taw le, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ve naˬ kuiˬ htaꞈ iˉ kaˆ te leh tiˆ shiˆ piˇ ve le. Co ha tawˇ hkawˇ, a shaꞈ teꞈ tawˇ hkawˇ maˍ piˇ-a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htawnˍ hoˉ kaꞈ k'awꞈ tiˆ shiˆ piˇ-a ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htawnˍ te le, yehˬ yaˇ k'a hk'a peu-eˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, chi pa taw awˬ leh meuˇ yehˬ yaˇ k'a hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a pa taw ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ leh, mehˆ suˍ saˇ pawehˇ leh hti chaˇ hti dawˬ pawehˇ te-a ve, chi bon chiˇ mvuh pawehˇ yoˬ naˉ. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, baˬ cehˬ hk'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ meuˇ peˇ ve, meuˇ ciˇ tuˬ meuˇ hkaꞈ ve pa tawˇ hk'aˆ, meuˇ ciˇ tuˬ kuˬ lawˇ mvuhˇmiˬ ve pa tawˇ hk'aˆ, chi nyiˇ maˬ awˬ shuˍ daꞈ pa tawˇ hk'aˆ teˇ deˇ yoˬ. Hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon chiˇ mvuh pawehˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve hk'e le, hk'aˆ teˇ hk'aˆ le le lo k'ai leh bon yehˬ te peuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˉ hpehꞈ leh bon chiˇ mvuh pawehˇ lo, mehˆ shiˍ hk'aw dawˇ mawˬ a nyi, a dawˇ mawˬ leh ve teˇ hpaˍ dawˇ mawˬ jaˇ. Chi a, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo g'a piˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ lonˉ g'a piˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ na sha tuˬ nawˬ hui a loˉ k'ai gaˇ jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ k'ai tehꞈ te k'o, tawˍ ve tsuhˇ ve shoꞈ shaˍ peuˬ taˆ ve peh jaˇ le. Le, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ pa taw, hpehꞈ tuˬ yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, shu ve co ha g'a tuˬ ve kanˉ chaw ngaˬ hui ve naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Maˇ hpehꞈ tuˬ taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ hui tiˉ te maˇ heˆ. G'uiˬsha yaꞈ k'aw hpaw laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ leh te ve kanˉ hpehꞈ pa taw, maˇ maw maw k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve 25 hk'awꞈ hpu juˇ biˍ liˍ dawˇ nawˇ ve aꞈ hteˇ maˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˉ shehˆ moˍ hti chaˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Co ha g'euꞈ jawꞈ pawehˇ k'o naˉ ne le, caˬ g'euꞈ jawꞈ ve pawehˇ, caˬ g'euꞈ jawꞈ ve pawehˇ peuˬ leh caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ bon chiˇ pawehˇ cawˬ ve hk'e le, co ha teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ dawˇ mawˬ jaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ. Chi hkui kaꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ. Baˬ cehˬ hk'aˆ 12 g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ, pa tawˇ hk'aˆ 17 g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ, meuˇ hkaꞈ pa tawˇ hk'aˆ haˆ laˬ haˆ ga laˇ-oˆ k'oˆ ve le, piˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui kaꞈ piˇ k'ai-oˬ le. Vaꞈ hu tuˬ ve a taˍ leh piˇ k'ai chehˇ-oˬ. Chi ngaˬ hui miˇ taˇ suhˆ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ai ve naˉ. Teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a peu-eˬ ngaˬ tiˉ taˇ te maˇ g'a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kanˉ maˇ cawˬ le. Cawˬ ve awˬ ceuˬ te cawˇ k'oˆ kaꞈ maˇ te g'a pa taw ngaˬ hui shu ve co ha g'a tuˬ kanˉ ngaˬ hui teˇ hk'aˇ hk'aw leh te k'ai veuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi tcuh yaˇ liꞈ hk'aw lo maˍ laˇ ve Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw htawnˍ g'a geh ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ shu ve co ha g'a tuˬ pa taw htawnˍ g'a geh ve. Ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ pa taw shu kaꞈ shaˍ shaˍ naˍ te chehˇ pa taw, shu taˍ laˇ k'o htawnˍ geh cawˇ kaꞈ g'a geh tuˬ yoˬ. Nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ geh cawˇ kaꞈ g'a geh tuˬ yoˬ. Yaꞈ piˇ G'uiˬsha kanˉ awˬ pon htawnˍ g'a mui ve shu laiˉ ceuˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e yaꞈ piˇ, Hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ awˬ moˍ chehˇ-a, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha chehˇ-a, dawˇ haˍ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ le. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, shu ve co ha htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve laꞈ caˉ chi htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ dehˇ taˍ leh, awˬ leh meuˇ chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve co ha g'euꞈ jaw ve pawehˇ maˇ maw maw gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh chi k'oˆ leh, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ geh chiˇ aꞈ leh te k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ geh nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh na chehˇ ve, henˇ yuˬ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naˍ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ.